In the underground beneath the Hellwoods, Talia's stepbrother Tristan was tampering with the remains of a dungeon long thought forgotten. But the demonic evil's henchmen were hard on his heels and were also slogging their way through the underground. Tristan had no choice but to retreat. My brothers! In your eyes I see the same fear that would lead me to despair. The day may come when the... Tristan, you good-for-nothing imbecile! Can't you just shut up for once? Or finally come up with a different speech? That's so... Hey! Are those my armies of evil? Here! Get me out of here so I can personally kick my stepbrother's butt! Go ahead! Finish them off! Give it to them! Push away past the expiry date cake, right in their faces! Never! The power of magic flows through me! A magic barrier will keep those creatures at bay! It seemed that Tristan did actually have some small knowledge of magic. His barrier was impenetrable to conventional attacks. Where magic was concerned, however, things looked just a little different. The spellbook perusing evil quickly set about tackling this problem underground. さて、ということで第3話です。前回はモンスターの使い方を学びましたが、今回は悪魔派閥の使い方のチュートリアル会のようです。悪魔はダメージを受けて倒されてしまってもしばらくすると復活します。しかし、復活するには復活陣が必要です。まずは復活陣から作っていきましょう。まず、復活陣を研究して、部屋に建設していきます。復活陣の建設には 5×5 以上のスペースが必要です。復活陣が完成しました。復活陣は悪魔たちのリスポーン地点となります。その他に悪魔たちを雇用するのに必要な施設はありますか？モンスターと違って住処などを用意する必要はありませんが、モンスターと同じく食料が必要ですので、七面鳥農場を作りましょう。さて、英雄たちがダンジョンに侵入してきました。ここで悪魔ユニットの紹介をしておきましょう。小さいコウモリみたいなユニットはインプ。遠距離から火炎弾を吐きかけます。ザ・悪魔みたいな見た目をしているのが今作の新ユニットであるインフェルナル。火炎による範囲攻撃を得意とします。悪魔は基本的に非属性なんですかね？非属性で火力が高い代わりに撃たれ弱い。おそらくそんなデザインのはず。さて、このキャンペーンからは魔法が使えるようになってます。魔法を使うには、マナが必要になります。この紫色の資源のことですね。掘削時に湧き出てきたマナで今は貯蔵庫が満杯になっていますが、このままではいずれ枯渇してしまいます。なので、マナを生産するマナの神殿を作ります。リアルタイムストラテジーっぽくなってきました。The never went to hogwash evil's little snot had built an arcanium. Should one of these droll little workers manage to find the time, mana would from now on be produced here. これでマナの生産に目処が立ちました。続いて、魔法を研究します。左側に魔法の一覧が表示され、クリックするだけで使用することができます。前作に比べてめちゃくちゃ使いやすくなっていますね。魔法には、作業ブロックを作成するものから軍勢をテレポートさせるポータルを設置するものまで様々。まあ、私はポータル設置以外の魔法はあまり使わないんですが。さて、新キャラのゲイザーを解禁してみます。敵の火炎耐性を下げる効果を持つらしいですね。準備ができたので、地上侵攻を開始します。今作はダークエネルギーの生産施設がないため、積極的に地上に打って出るプレイングが必要な印象です。The spoiled evil had discovered a few stray demons who were all too willing to join his dark army. Of all things, these were stuck in a rather awkward position. The perplexed evil pondered how to go about it. あんなところにはぐれ悪魔が。こういう時こそ、ポータルの出番です。ポータルは地上の味方の近くに設置でき、即座にダンジョンと繋がります。
The ingenious evil これで had 孤島 managed に to いたハブレ return 悪 the 魔たちも我が Star 軍勢に safely 加わり back ま to し the た。 dungeon by means of a spell. An arcane tear had appeared very close to the absurd evil's armies. These magical anomalies were not uncommon in the area and promised great power to those who knew how to use them. The creatures knew but one way to deal with these. アルカナの涙という重要そうなスポットを発見。早速占拠しましょう。Giving it the ability to now cast the Meteor Rain spell. As luck would have it, there was a group of heroes nearby who made worthy targets. 新しい魔法メテオシャワーが使えるようになったようです。トリスタンが設置した魔法の盾にメテオシャワーをぶつけてみま While す。 the Cruciatus intelligent evil was making its トリ way スタンは through ま the だまだ先 protective にいるよう barrier, です。追い Tanya ましょう and。Tristan continued upon their way. Tristan, beloved brother, would you be so kind as to open this cage door for me? There is no need for us to argue. Step-brother, and I simply cannot forgive you for slaying our foster father. Not to mention half of the good people of the country. Only half? Huh. I mean, all that just kind of happened. I don't know how exactly it could all go so wrong either. You put Tanos's head on a spear! He bloody well deserved it! Time and again, I had to suffer insults from him and his henchmen simply because of my origins, as if all dark elves were evil. You killed hundreds of heroes, slew Father's companions, and put Father's head on a spear! They made me do it. It's society's fault. Talia, I wish you would change your ways. Remember back when we were children and would play together by the creek? And you threw me in? You dropped a bee's nest on my head first! Oh, that's right. I remember the way your head swelled up like a melon. マジで仲いいなこいつら。 The spell-wielding evil had seized an arcane tear. The newfound magic allowed it to now use a spell to summon the Prince of Hell. 地獄の王子。召喚魔法でしょうか。早速使ってみます。召喚中に味方が全滅してしまいましたね。まあしゃあない。このキャンペーンはどうやら魔法を使うこと前提の難易度設定のようで、ボーットクリーチャーの戦闘を眺めがちな私はやや苦戦しました。The arcane tear's power permeated the land. Spells were now even more powerful. The ice in its drink-loving evil's armies had defeated Tristan's pathetic defenders. Evil's creatures were filled with jubilation, but the disembodied essence of evil was not yet in the mood to celebrate, for Tristan himself had escaped and still had Talia with him. The lingering without physical form evil pretended to sigh and once again took up pursuit. またしても逃げられましたか。次回に続く。